Hello. Anai, hrơi anai kâo quay lui video anai pơtao nŏng djă dêh, kiăng kơ adơi ayŏng nŏng wai lăng ƀing tha jing phrâo djă dêh, cách arăng djă dêh pơ čar Mi. Dêh, dêh ăt phrâo. Sáu máy. Sáu máy, phân khối 160. Čar Mi, Việt Nam. Thâo. Anai, anai. Pơtih pao. Lăk čeh rai anai. Anai. Bơi ah? Bơi ah? Hriăm tơ anai, hriăm lý thuyết anai. Mŭt anai, mŭt anai dêh pŏk, anai tơ arăng djă dêh pŏk mơ̆ng lăm anai. Ta. Pre anai. Pre. Kơ anai. Đĭ anai, anai tơ čŏng anai nô. Kơđŏl. Anai kah anai bình thường anai, đe lăng. Laih. Thâo. Kơ anai. Pơčŏk anai pơ anăp hă? Anai, čŏk anăp anăp anai. Anai ah? Kơ anai, sa tơ̆ng tlôn anai. Anai, tơ̆ng tlôn anai. Rồi. Ok. Krưh, krưh, krưh dêh anai, thâo mơ̆? Krưh dêh. Krưh. Anai dah. Anai. Krưh anai. Kơtrôn anai. Kơ tih tơ̆ng hă. Pơtăk ia anai thâo. Ia, anai, anai kơ lah. Yơh, wơh glaĭ pơ tlôn. Ia, wơh, wơh rai pơ anai. Wơh rai pơ ih anai lah. Yơh, tăng čê anŭn. Anai lah, anai lah. Anai dah. Wơh rai pơ ih anai lah. Wơh mă hơwơ̆t anŭn. Tăk lăp ơi kơ iâu ah. Ơi kơ hnuă ah. Ui. Tăk ơi, tăk ơi, tăk ơi, tăk ơi. Iâu anai. Thôn anai. Kơdih wơh đĭ ñu kơdih ană tăk tih. Tah. Čuă lăng ča. Tah. Lah, seat belt lah ča nao. Seat belt lah. Kâo djă mơ̆n. Nao lah anai hlâo anai. Anai, pơtao djă dêh. Anŭn tŭ ñu čih số 40 đĕ, ƀu djơ̆ permit ôh lĕ. Permit anai kuôn lah, ta kuôn tŭ 40 arăng brơi kuôn. Kiăng kơ 40 arăng ƀuăn tơ anŭn. apui. Gah dlông kơ gŭ. Gah tăk đĭ. Ngă mơ̆n kơ tơ. Ră đĭ tơ anai, yŏng đuaĭ yơh čŏk. Phai anai kơ mă čŏk yơh. Biă anai yŏng mơ̆ anai lĕ. Biă anai pơprê tơ yơh. Čih pơanăn kơ tŭn video. Lăng pơanăn tŭn video arăng. Ôkê. Bye. Bye. Lăng kơ anai, tŭn tlôn, khăm kăn lăng tơ̆ng krah. Lăng. Thâo yơh. Čŭt kơ anai ƀĕ či či, tơm ñu nao yơh. Tơdah pơrô ƀu čê tơ̆ng. Tơ anai mơ̆ kơtang, tơ hloi hloi, tơ čeo ƀu kơtang. Tơ anai anai kơtang tơ hloi ƀing ñu anai. Đeo ƀĕ, anai kă mơ̆n đeo lah. Lăn kơ anai. Nao kiaŏ hơnai mơ̆ ta anŭn arăng yơh. Phai đuaĭ ih čang, bắt đầu tăk ƀơi anai tơ anai. Ôi, ôi, mẹ. Ta đĭ anai lăng, kơi ta wĭt lăng wĭt lăng. Ta năng lăng pơtih sĭt năng wơh anai. Hăng gah ñu tañ thâo. Prŏng lăng anai ƀu thâo. Tăk ƀơi bĕ lăng čơmŭt pơtih. Anai kơ pă lăn yơh. Yơh. Lăng kơ anai yơh. Thâo mơ̆. Anai kâo pơmĭn wơ̆t ta ai kơ wĭ lŏ lah, pơruat lơmai jăm. Ih, ñu niang. Mẹ, yơh. Weh, ta ƀu dŏ hă mơ̆, sĭt ñu kơpel. Yuan dŏ, čut tơngah ƀa anai. Tơm pui năng wơr lah. Tơm mơ̆. Năng pui tơng anai hă? Ƀing wơr hă? Tơng anai lah. Đây ạ. No, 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 no.